Este eje o varilla de 3/8 estamos dándole la figura de circunferencia con un dispositivo que ya tenemos como referencia para fabricar un aro separador. Este aro separador lo vamos a instalar para aumentar la distancia entre las pistas de los valeros de una masa. Aplicamos soldadura MIG para unir ese aro y luego lo llevamos al torno y en el torno le vamos a dar el grueso que se requiere. Refrentamos cada una de las partes para que nos dé el calibre que se necesita como separador, y esta es la manera como realizamos los separadores para pistas de una manera rápida, eficiente.